Tinapalabas, si marungkar ni Tamar kadagiti pamasterkan ti saguday, ket natakwatan na anagpasit ti matmat gedan dagiti agtrab-trabaho. Kinasarita na ni Hidon nga ingato na titangdan dagiti trabahador, ngem saan akayat ni Hidon. Ket nakuna napay ken ni Tamar asaan a makibiyang daytoy iti dayta a banag. Kalpasan ti panagsarita da, naglayon daytoy iti nagbeddengan, gapot akayat na a makasarita ni Gap. Ngem saan na anauray daytoy, isut gapu na nagsublimet lang ijay saguday. Kabayatan na, ijay amyanan, pagsarsaritaan da bakit amihan ken bakit singban ni Gunday, ang nakatugaw iti sirok ti kayo. Nakuna ni bakit amihan, aparitan da ni Gunday iti panagibales na, tamangan no daytan ti pakatayan na. Itagagayem, tenggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalalang! Wan manang singban. Panagkunak kat saan anasaya at no agibalos ni Gunday. Ta posible adaytan ti pakatayan na. Mas napatpatagpay laeng ti biyag na. Ngam ti panagibalos na. Wen nga rod, ngam uray ibaga tayo dayta. Saan nantumot laeng atong palen? Ken maysa, ado ti rumbang nga aramiden na ijay saguday. Una, ngam di na kayat asawan nga agibalos. Amihan. Iso asaan ang asayaat nga agibalas ni Gunday, manang singban. Balakadan tayo kiti, tapno lipatan nan ti panagibalas na. Kasla nagbiit ti aldaw, Tamar. Manuabulan, tinapalabasan. Wen, Apo. Apok. Manun abulang tinapalabas. Sipod na o di apan nakakitak kanigab. Apok. Kanayon ti panagsublik iji nagbeddangan. Ngamjak maranaan. Naimbag, ta saan da ka nasukalan dagiti gwardya. Apo, No nasukalan da ka na ayon kagayam ijay nagbeddengan. Amang ano dosaan na kanihidon. Apo, kailiw ko ni Gab. Ngam, naskan nga aklunak asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Apok. Maaklon ko, nga awanan tinamnamami. Ay, kaasi kayo mo't kandigam. Apo, Ngamala, kas itinakunamon. Naaklon mo na saan ada kayo tinaikari titunggal maysa. Naskan nga rod alipata moon, Apok. Iti kasta, awanan ti sabali pay apampanunutem. Tapno maipamaisamon ti panunot mo, dito'y saguday. Kaya't ko lang ti agpagnapag na, Raquel. Sige, kuyugan ka. Saanan? Agi na nakakit din. Tanabannog ka naglaba iti kawas ni Malta. Ngam-gam. Agi na nakakit din, Raquel. Sige, innakon. Sige, aganad ka. Mapanak ije nagbeddangan. Tabarang aday jayan ni Tamar. Kailiw ko na makita ni Tamar. Kat aging kaita. Isupay laeng ti ay-ayatak. ngam awan ti makitak at agawanawan. Ibagak ko mga ayabanda ni Gab. Kailiw ko ni Gab. Uray anya pa'y ti araramidak. Isulat ta ti ay-ayatak. Kat kailiw ko ang makita. Nabayag akong dito'y. Ngamjak mauray ni Gab. Tinasayaan. Agawid akon.
kat baliwak tumanin ti agsubli. Sa anak ang mamingga, aging ga ang makitak ni Gab. Inakwan. Nagrigat matan ti kastoy. Lipatak iti kunak ni Gab. Ngam talaga asap sa pulak lata. Da kayo at agawanawan. Saan nyo kadi nakita ni Tamar dito eh? Ay, sige. Panawan kayo pa dito eh. Tamapanak iti dayja banda. Barang adda ni Tamar iti dayja banda. Kaya't ko makita kin makasarita. Sapay la kuma. Tagkita kami matlaeng. Tama. Mabalin ka diya maturog kay ti silid ko. Anya? Agasawa ta. Saan ka ni? Apay, nasursuro ka din nga inayat, Hidon? Ha? Adupay dagiti banag adi mo na aramid. Imbagakkan ka nga ingatom titangdan dagiti mangmanggad. Ngam di mo inaramid. Anya? Ita, kasano amaayat ka? No di mo mat-aramidan dagiti kayat ko. Tamar. Iso ano kastam laeng. Agpatingga talatan akastoy. Makuna nga agasawa ta. Ngam iti imatang dagiti tattao laeng. Ngam no iti pudno ariknak. Kat saan? Anya? Iso ano kayat mo amasursuro ka nga ayatan? Agtungpal ka iti kayat ko. Nasayaat mag-ibagbagakkan ka. Saan ka di? Nga ingatom titangdan dagiti trabahador. Kat no di mo kayat. Saan laeng? Ngam timakunak. Saan ka amasursuro nga ayatan? No di ka agtungpal iti kayat ko. Ala, innakon iti silid ko. Nagawan kat abainan. Nagpuskol ti rupa na amang ibaga. Amaturugak iti silid na. Iti kaano man. Saan to amapasamak dayta? Kunakot kat apog. Talaga adumtang ti kanito nga ibaga ni Hidon dayta. Ta syempre, agasawa kayo. Saan to amapasamak dayta apong? Apog. Nigabpay laang ti ay ayatat. Nga uray pa'y naaklon ko nga awanin tinamnamami. Panagkunakat, parikot dayta, Tamar. Ngamin, agasawa kayon kan ni Hidon. Ngam sabali ti silid mo. Sana baling nga agbalin aparikot dayta abanag. Basta't importante. Kat saan da ko mga iraman ti sinamar iti kinadtakas da. Apog. Alakit din apong. Maturugtan. Kaya't konti aginana. Alangarod, apog. Maturog tangarudan. Gwardiya. Sa dino tinapanan ni Tamar. Oh, Jack nasiputan, Pangulo. Sa balin ta atap ko. Ala, ayabam dagiti kakadwa maggwardya. Tasurutan nyo ni Tamar. Ang mga numapmapan ni Jay sinamar. Oh, mapan nga tayo, Jay, Pangulo. Kasta ti atap ko kunkwana. Nang runakit kanay na rumwar. Sakit nagbayag nga gawid. Ta siguro, makisinsinnarak kan ni Gab. Kasta ka di, Pangulo. Iso sige, ayabam dagiti kakadwa maggwardya. Ayaban nyo pa iti daduma kakadwayo. Tasurutan nyo ni Tamar. Kit iti kanito ang makita yo akadwa na daydi agam. Patayin nyo at dagos ni Gab. Matungpal, Pangulo. Agpag napagnaakpay lang dito'y nagbaddangan. Agparparik na kanyak nga umay ita dito'y ni Tamar. Kaya't ko ang makasarita. Uray makasaritak langit ya pagbiit. Umdas daytan. Uray agmalmalamak dito'y.
Basta makitak ni Tamar. Maragsakan nagtatakuli daw. Gaputa adu tayo amang palpalagda kadagiti alad. Wain Pangulo, amin nga alad, ket palagdain tayo. Sige tata, da kayo pa'y laing timakam mo dito. Tayo nakitaan dagiti kakadwa iti dayja banda. Wain Pangulo. Kigas, makam mo kayo niyagluto. Wan Pangulo. Oh, anya ngay aker. Adu ka di matlaing tinateng asidaan tayo. Wan Pangulo. Ado. At dapay karni ti alingo anano pa. Nalaing ni akir nga gano, Pangulo. Nasayat no kasta. Ket pagyamanan da kay ti dayta, aker. Awan na nyaman na, Pangulo. Alang rod, makam mo kayo niyagluto, ha? Wan Pangulo. Nakaminti makamo, Pangulo. Alang rod, tasarong karak dagiti daduma kakadwa tayo. Gab, nakita ka. Ngam saan arumbang nga agpakitakan ka. Gapot aday tay dagiti gwardiya ti saguday. Talaga abang bantayan dak. Saan kaya marumbang nga umay ka dito'y nagbadangan ti saguday kan sinamar. May sagmak ka lang. Gab, kaya't ka man na makasarita. Ngam umdas kanya ko na makita ka. Nga oray saan na ka makita. Pumanaw ako dito eh. Nailang mga dagiti gwardya. Isu asaan dan to amaman. At ito'y nagbadangan ti imayak. Nagsubli kayo, Mat. Awan ni Tamar di nagbadangan, Pangulo. Anya? Iso nagsubli kamin. Tawan mo ti di nagbadangan. Dayti tilaglag ipam gwardya. Iti kanito ang magustuak ti trabaho yo. Ipanamnamak kada kayo. Ikan kayo iti dakkala sweldo. Nayunak ti sweldo yo. Pudno ka di dayta, Pangulo. Ipanamnamak dayta, gwardya. Iso asayaatan yung nga rod ti trabaho yo. Sa tino ka di kanayon na papanamtamar. Kanayon ka arumwar. Hidon, awan ti mading araramidag. Agpaspasyarak lang dito'y saguday. Paspasyarak ti entero a saguday. Sigurado ka at ito'y lang sagoday di papapanam. Sa dino kumapay. Amangan mo't nagsarsarak kayo kanigab. Anya? Amumat nga agayan ayat da ka ni Raquel. Apay ko maamakisin narak kanyak. Sigurad mo lang apod mo day tang imbagam, Tamar. Hidon, iti kasta nga ugalim. Talaga nga adayo ang masursuro ka nga ayatan. Anya? Awan ti panagtalak mo kanyak. Talagang awan ti panagtalik ko kan ka, Tamar. No kasta, talaga aparikot dayta. Talaga asaan tangag kinaawatan. Anya? Awan mabalin ko, no kasta ti kunam. Kat ibagak matkan ka. Ad-addan asaan ka amaayat, no kasta ka laang. Gab, sa dino tinapanam. Awan ka man ija pagalaladan da. Auntie, Kunak no napan katimulong ijay anagalad. sige auntie. Mapanak ijay, tatumulong ak. Ala, orayan na kon. Saan abale, tada ni apong mo ang mga iwan ka ni Malta. Tumulong ak amang isagana kadagiti makan. Sige, auntie. Gab, no kastoy at trabaho, naskan nga agtitinulong tayo. Saan kat ano sa dino laditan ti maturturong mo. Wan auntie. Pakawanindak. Mabitlaan, inakasarita biit ni apong mo abangsalan. Taagkuyog tan amapan iji ayan dagiti agal-alad. Idon, rautan nyo ti sinamar. Ket magna kayo iji karayan dakkel. Agbangka kayo amapan. Ah, Saan kayo ngagpadlaw arumaot? Tapno saan amaamuan ni Tamar. ama kuli ko. Magna kayo iti karayan dakkel. Ket sigurado, makastrek kayo iji sinamar. Sige. Adalik no kasano dayta, ama kuli ko. Natalgad iji karayan dakkel apagnaan, Idon. Ken maysa.
Awan to ti taga sinamar a makatakwat arum maot kayo gayam. Sige. Kasaritak man ang dagiti man nakigubat. Itan hidon. Kasaritam ida itan. Ang sakbay na. Mapantay di sang ladan ti bangka. Naglawang agpay so dayto akarayan. Ama kulit ko. Talaga na lawa da ito karayan. Isungarod ang naawagan iti karayan dakkel. Nakasta. Dito'y kami amag na amapan ni Sinama. Wen, Sipot ubingak ama kulit ko. Jakpay napadasan tinagbangkay ti daytoy akarayan. mapadasam itan hidon. Amumot siguro ti aglangoy saan ka di? Wen ama kulit ko. Nukas na nga rod. Awan ti parikot. Sige. Kasaritak dagiti man nakigubat. Naawatam ka diti imbagak aklim. Wen Pangulo. Ilamas kunto ni Hidon ijay karayan dakkel. Di mo pigsaan ti agsaw. Awan ti makangag Pangulo. Tadudwa talang met ditoy. Uray pay. Laglagi pam ti imbagak akliw. Numaikkan ka iti gundaway. Itinag mo ni Hidon iti bangkana ket ilmas mon. Wen Pangulo. Kaasimot Nita. Apay nga aramidok ti kasta. Ket awan met basol na kanya. Anya. Madiday ta nga isursurom Pangulo. No kayat mo akit sikan ti mismo ang mga ramid. Saan asyak? Akliw no siyak ton ti Pangulo. Dakkel to ti ited ko asweldom. Isungag tungpal ka kanyak. Makita met. Awan ti may gamanta akwarta iti kaadata dito'y balay Pangulo. Umdas lata namang manganta. Kayat ko ti makaigam iti kwarta. Iso akas taka kumamay. Unmet Pangulo. Kayat ko ati kwarta. No kasta nga ron. Agtungpal ka iti ibagbagakkan ka. Inton nakadanon kayon iti katangaan ti karayan dakkel. Pattugem ti bangka nga ayan ni Hidon. Planwam, no kasano nga aramidam. Anya? Agtungpal ka akliw. Iti kasta. Datan ti agari dito'y saguday. Agtungpal nga tani akliw ken nikuliko. Gagayem. Ti uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Tinapalabas. Impasurot ni Hidon ni Tamar kadagiti gwardya iti ipapan na ijay nagbeddengan. Ngem saan da nakita daytoy. Gaputain lemmengan ni Tamar ida. Nagsubli ni Tamar ijay balay Pangulo. Ngem nagdamag ni Hidon ken kuana. No sa dino tinagturturongan na. Ket dita. Saan da nagkinaawatan. Ket nakuna ni Tamar adi na masursuro nga ayaten. No awan met panagtalak na iti daytoy. Kabayatan na. Sinugsugan manen ni kulikpo ni Hidon, arauten dati sinamar, ngem magnadan iti karayan dakkel, tapno sigurado ang makastrekta ijay sinamar. Binilin na pay ni Akliw, nga ilemes na ni Hidon, inton addadan iti katengaan ti karayan dakkel. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Akliw. No siyak ton ti Pangulo. Ikang kantoy di dakkel asweldo. Apay, di mo kaya ti makaigam iti kwarta? Ha? Kayat ko No kasta agtungpal ka kanyak. Sipod ka data dito'y balay Pangulo. Pulos asaan ta nakaigam iti kwarta. Pudno. Mangmangan tangag paiso. Ngam awan mo't kwartata. Uwan nga ron. Iso ano na aramid mong ti ipaparamid ko kan ka. Kat agbaligi ka. Sigurado asyak ti agbalin a Pangulo. Nang runa pa'y, tanaasidegan kanyak dagiti gwardya. Ha? Wen, Akliw. Nakasaritak idan asag guys ha. Ket kayat daas siya tagbalin a Pangulo. Iti kasta, maingato titang danda.
Wa, Pangulo, kuliko. Iso sige Aklew. Ilemes mo ni Hidon ije karayan dakkel. Iti kasta, agsweldo kanto iti dakkel. Nakasaritam ka din dagiti man nakigubat, Hidon? Wen, ama kuliko. Nasayat no kasta. Inkading mi ngayon ton malam no bigat ti iraraot mi, ama kuliko. Tapag isunto arabiin no makadanon kami iti sinamar. Nasayat no kasta Hidon. Sige, sayaatan nyo. Kat sigurado amasakop yu ti sinamar. Wen, ama kuliko. Ipakitam ti kinasiglat mo Hidon. Kemagam ni manayon asibibyak, kat idatag mo kanyak. Anya. Agraman ni Gab, kemagamatan. Iti kasta, at napagay ayaman tayo dito'y sinamar. Wen, ama kuliko. Agtungpalak iti amin na kayat mo. Kaputas sika ti ama ni Tamar. Ti babae ngay ayatek. Kasta Hidon, nasaya at nagtungpal ka kanya. Pakaragsakak unay dayta. Ama, adon tinalpas tayo nga alan. Uwan na lang. Ano yun? Gab, Raquel, umayak tumulong nga agpamerienda kada kayo. Ado tilinuto ni Nana Sinay akamote. Ganda dumakay. Iwaras ni kada kayo. Pagyamanan mi no kasta. Ay na, adon tinagapuanan nyo At idugan tinaaladan nyo. Wen, Raquel, Alangarudan. Umay kayon, taag merienda kayo pa'y. Sakbay nga ituloy yu ti agalat. Saan tayo pa enalpas ti panagalag tayo, tatakulidaw. Kat mabalin amalpas tayo intun bigat ti malam. Wain, Pangulo. Hanggang day. Nalpasan ti alab dito'y karayan. Basit lang di palpas tayo. Uwan tatakulidaw. Kat mangdutok kayo itagbantay dito'y. Dagitagwanawan, iti kasta, awan ti asino man niya agtursok asumbrek iti sinamar. Wain, Pangulo. Sakton ti may sangag bantay. Agyaman nagtatakulidaw. Sa nabali, umayda kayon to sublatan, intun tengat rabiin. Saanin, Pangulo. Da kami latag. Agin nakakit day. Ala, pagyamanag na ita, tatakulidaw. Sige nga ron, mabalin tayong taginana. Katrumbang nga dagbantay ita amalan. Wain, Pangulo. Anya. Nakasagana kayon kakadwa? Makasta nga ron. Magsiluganan iti bangka. Get intayon. Akliw. Lumugan kamutan iti bangka pagluganan nyo. Di ka agtak-tak derlat taditan. Ala kakadwa. Intayon. Mas daawak. Apay nga awan ti uray may sa agwardya. Ha, apay, apok. Ultimo ni Uncle Akleo kat awan. Napananda. Imposible ang naturog dagiti gwardya. Ay, jak mo, apok. Uray ni Hidon. Awan. Sa dino tinapananda. Nakita kita ini kuliko. Iso ti pagdamagam. At da ijerwar itay. Sige apong. Mapanak iti ayan na. Adda kagayam di tiruar ng uming-inom ama kulig o. Apay, anya ti ibagam tarimuar ka. Apay nga awan ni Akleo. Kandag iti gwardya. Uray ni Hidon. Awan mat. Sa dino tinapananda. Tsaka mo, amang ano napandala ang nagaliwaksay. Anya? Iti kastoy arabi eh. Apay, madanagan ka kadi kani Hidon. Awan ti rumbang nga pagdanagam kan Juana Tamar. Saan nga iti dayta, ama kulig o? Mas daawak laeng, taawan da. Kasi ti kinuna, napandalag nagaliwaksay. Nalabit ang napanday di plaza. Anya ti aramidan da ijay iti kastoy nga oras ti rabi eh. Diyak mo, ang di kagdanag. Madamdama lang,
Agawid dan tumetla. Urayak lang nga umunag ni ama kulig o iti silid nga. Sakbay arumwarak, apong. Ha, apay apok. Papanam. Mapanak ijay plaza. Kita aknupod nung adda ijay dagiti gwardya. Kastamot ni Hidon. Ha, Sa balit agparparit na kanyak, apong. Amangan kit dinulimod arautan dati sinamar. Kat ita arabi iti iraraot da. anya. Gapot tamas da awak. Itaman pa'y nga awan apulos ti makitak agwardya. Apok. Sige, apong. Rumwarak diti silid. Takitaak no imunagan ni ama kuligo. Ano nga niya ilumus ko ni Hidon? Adayo mo ti bangkana. Imatayo mo't unay ti bangkana. Idi nakasidag kami. Kasla liniklikan na kami. May amon. Saan kung naramidan ti bilin ni Pangulo kulig ko? Apay, nalakaya. Isuwa ti mangilumas ka ni Hidon no kayat na. Dinto pa'y makapagnay ti limpyo. At da kami ni ti katangaan ti karayan. Madamdamalaan, makadanon kami iti sinamar. Awan mo ti tao diti plaza. No kasta, sa dino tinapanan dagiti gwardya. Kastamutan ni Hidon. Talagang agatapak Nurim maut da ijay sinamar. Kaya't naasawan day ta. Asaan nagtungpal ni Hidon iti Karina. Sige, makaamu ka, Hidon. Kakadwa! Magsagana kayo! At nakabusor! Ha! Ay, adda kabusor! Sige, kakadwa! Agsaga na kayo! Lumaban tayo! Tagitipan na yo! Isaga na yo! Kakadwa! Agsaga na kayo! Pangulo! Asidag tayon! Pangulo! Pana! Subli tayon, kakadwa! Patay tayo dito'y! Subli tayo ka no! Hidon! Agsubli tayon! Amangan numatamaan tayo, iti pana! Anya! At dayta, nagsublidan. Tagasaguday dagijay. Ipagarup da siguro makastrik da iti sinamar. Takrut damot gayam. Nagsanod da adagos. Paano ako nang mandagdiso ka na kwada? Mala, ituloy tayo tagbantay kakadwa. Anya ti kunam akliw. Pangulo kuliko, nagsanod kami. Ngamin, nagatugayam ta agbambantay ijay. Naimbaglangan, tadwa lang tinatamaan kada kami iti pana. May saka din ni Hidon anatamaan iti pana. Saan, Pangulo? Imbagakmet ka nga ilamas mon ije katangaan ti karayan. Apay nalaka. Sakto pa'y ti ilumas na, no kasta ti aramidak. Anya, No kayat mo agad sikan ti mapan mangilumas. itay pa'y amasursuro na kun ka akliw. Di mo asutan ti pungtot ko. Agpay sumot, Pangulo. Saan analaka ti ibagbagam nga ilumas ko ni Hidon? Hala, sana balen. Addan tumanan sa bali agun daway. Apay, Pangulo. Anya manan ti planom. Mang panunutak manan iti sa bali. Iti kasta. Mapukawan ni Hidon. Anya? No kasta, ada nang raot kada kayo itay tatakuli daw. Wain, Pangulo. Sigurado at tagasaguday dagijay. Anya, Ngimpulos nga awan ti bailda. Gapo tapi na nami ida adagos. anya. Iswaday jay. Nagsanuddan. Daytan ti ko nagtata. Isuanas ken akanayon tayo lataan na kasagana. Wain, Pangulo. Naimbagla engag. Tanagalad tayo ni jay. Ken adu kami ang nagbantay. Iswa kinabaalan mi ida. Tatakuli daw. Mala, Pangulo. Inakon. Imay kula impakam mo tinapasamak. Sige tata, sumurotakken ka. Tamakipagbantayak mat. Uncle Akliw,
Nakita ka dito'y sirok ti kayo nga umininom iti kape. Iso nga inasitgan ka. Anya ti bagam, Tamar. Sa dino tinapanan nyo idirabii. Ha? Awan ka. Awan ni Hidon. Kan agraman dagiti gwardya. Apay, sa dino tinagturungan nyo. Ijay bantay. Bantay? Itirabi? Anya kumati na rami jo ije bantay idirabi. Nagnag na lang ah. Agsasao ka kadi itipod no? Uncle Akliw? Uwan mo, Tamar. Naimas da ito'y kapi. Kayat mo? Saan mo ayaw awan ti saritaan, Uncle Akliw? Pangaasim, ibagam kumakanyak tipod no? Sa anak nga agungat, ngam kayat ko laang amaamuan tipod no? Kwa. Ha? Ay ayabanak ni Pangulo kuliko. Kat kadwa na pa'y nihidon. Sige, Tamar. Inakon. Anay ko mathidon. Tinanog nakmatan. Saan lang aday ta ti maramanam kanyak? No di mo liklikan ni Tamar. Ha? Liklikam ni Tamar. No di mo kayat adakes ti mapasamak ken ka. Iso asaan mo nakasarsarita ni Tamar, no di mo kayat adanugan na kanihidon. Apay, Pangulo kuliko. Agimon kanyak nihidon. Pagan anok ngay ni Tamar. Anya? Napimpintas nga adayo, di asawag abalasang. Anya? Apay, Pangulo. Natatairak ka di ngam nihidon. Tapagimunan nak. Taapay ako na naliklikak ni Tamar. Sa bagay, aklunak dayta. Natatairak ngam nihidon. Anya ngay tirupa ni Hidon no ikumparay tirupak. Agraraman. Ha? Basta agtungpal ka iti kayat ni Hidon, no di mo kayat adangran na ka. Uncle Akliw, agsarita ta. Ay, saan? Adaywan nak. Ditakan. Kasla kabutang nak ni Uncle Akliw. Likak ni Tamar. Narikatan. Amangan no patayan nak ni Hidon. Uncle Akliw? Ay! Kabalyo! Ay! Nakigtutak pa'y! Ditakan! Di na kong surutan pa'y, Tamar! Di ka kaya takasarita! Tapagim imunan nak ni Hidon! Anya? Maamuan nga ta ni Tamar, ti panang raot kumadahidon, iti sinamar. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Galaleng!